Mantu ya ni ya mega mono, antu ba Meru. Ka tukwenda gutangaza mucemanio bukeya? Bukeya? Twina mucemanio twatangazwa ni minista, lakini tuteterwa ri, atubangira mucemanio wa maili ithatu. Na tukabetha twi. Na nkwenda kuuga antu betu tugwatanireni na twendane, twithwe twi gintu ki. Lakini nkenda kwira Munya no atetherie antu ba Meru community. Nkenda kwira Munya, batwi giti kiria tukwenda uromba ni giti kia president kana kia gavana. Itiriana. Akia kwithira utiona kanya kaungi wa kura giti kia president, ina manthiguru au tukuthanie kura ciaku cia ngavana, nontu Murungu nambonerie ndebe ikethira iri yeku, ndebe ikethira iri yeku, na Kiraitu, antu ba Kiraitu bageta bakwamite bakiuga Kiraitu, bakinya akui na ndebe, Kiraitu mutheru akaina magwa Munya, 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 Munya. Na nontu baba, ankwenda ubwira, Mwathani arogwata ubutharima, na Mwathani abumenyere, na kiama gitu gitagwa atia? Eno mbio, eno mbio. Iba wana bakwa pepo. Bwana Kibicho, ulisaidia Meru. Huyo ni ndugu yangu ndiye alisaidia.